Хаза ради бога, шу хӀара дала. Дагестанера ву. Хазуьртара вара. А мила ву хаьий? Махмуд, ша беш буй вообще? Хьайла. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Баш долш. Инскуто ваьлла, хатаб камера елвали. Ха. Со, ма ту беш ма ди цани. Аллахам салам. Дела ваьлла, дела ваьлла. Энгра, а документа. Со кӀела ваш, а вайта, со гойра ха. Дохкаш бу, уккир дац, сан мер, аття дац. Хабар юьйцунца. Мила ву, ха, висник? А? ДӀанчӀий кӀант вац те? ДӀанчӀий кӀант вац? ДӀанчӀий кӀант хила там бош, вон и дийцина. ХӀу де? Оге дер. Хазел дахки тон. Гамони гиршу ца. Ша чӀагай, данча. Ма дох гирме. Шу стенг дан дохшну? Сам, эсу же видно, и момент не догай. Дела ди. Дела, вай вен, да, вон. Эснай. Эсу. Раскуш тӀевен. Цигара вай раскуш нохчи бац. Уьш собрание, тӀедуьйба, раскуш тӀедуьйба, да, бигаш. Мила вен, хӀе? Догай. Хьажа я зацела. Согой хьажа. Ара, места, места. Места ву со. Ара ву. Ма дуй кел. Гас ибена. Раскуш тӀевен, цига нохчи да биган, эсин, ша беш, ша митинг, да, вон, со. Вайн дели ту, хи ненас ти. Вай ца вен, ца вен. А? Ма да, ца. Те яхшу. А, да, бре, бре. Хи ца ахма ца мерс прит. Беш предприниматель, те хӀума еш предприниматель юсин. Полки вен, да? Вай бо хина ца де там бу? Конечно, юрт вен. Шен хан зам ю. Вай по. Зацена. Ха. Шен хан зам мел ю лелар ву. Цхьа де кхочур ду цуьнга. Цхьа де кхочур ду. Шун, вид, мах дар йохш ду? Шун мах диадер ду. А товси хадуш? Хац. Хидада, садам. Мегер ду да, вай. Короче, ха, само та движение пишешь. Она. Потом так. Ва, мало. Да, привет. Моя забирай, забирай. А? Давай, садака, дас ма долуш. Муза надо. Да, да, бой. Али, да, да.